De Goldgüeggi gspürt de Vollmond. Es Gschichtli vo de Tanja Alexa Holzer, produziert Wortfeger Media. Us de Mitmachserie Gib mir fuif. De Bur Hans-Peter hat ganz en bsundrige Begleiter gha. Immer, wenn er mit sim riesige rote Traktor unterwegs gsi isch, isch uf sim Stüürrad en kline Goldgüeggi gsesse. Ihr wüsset nöd, was en Goldgüeggi isch? Dann wohnet ihr vermutli nöd im Kanton Wallis. Ich au nöd. De Bur aber hat im Wallis gwohnt und au det gschaffet. Und drum isch er mit sim Traktor ständig über d'Walliser Wiese und Felder gfahre. En Goldgüeggi isch en schimmernde Marienkäfer. Und dä isch also uf'm Stüürrad vo dem Bur g'höcklet. De Hans-Peter hat ganz schön müssen ufpasse, dass er das kline Tierli nöd us Versehe verdruckt hat, wenn er sis schwere Gfährt glenkt hat. Er hat sich au jede Tag so fest über die Gsellschaft gfreut, dass er das Käferli de Chli Prinz tauft hat. De Name hat au perfekt passt, denn de Goldgüeggi hat au fast wie echtes Gold ausgseh und gschimmeret. An erem Abig isch de Hans-Peter bsunders lang mit sim Traktor unterwegs gsi. Er hat unbedingt noch alles Heu vo de Wiese müsse iisammle, denn am nächste Tag söll Rege ufzie, wo ihm die ganzi Heuernti kaputt mache würd. Um zwischendurch e chli Energie ufztanke, hat er es Schokiherz us de Silberfolie gschält, herzhaft driibisse und de Rescht devo i die chli Ablagenische vo sim Traktor gleit. De Vollmond isch grad ufgange mit sim mystische Glanz. Er hat s'Feld in en gheimnisvolle Zauber ghüllt. Au de chli Prinz hat noch bsundriger afa schimmere wäge dem Mondlicht. Und was hat da sis kline Näsli so herrlich umworbe? Es hat plötzli so super süess groche i dem alte Traktor. De Goldgüeggi Prinzli isch dem süesse Duft entgägegfloge und so uf'm abbissne Schokiherz glandet. Oh, wie super fein isch das gsi! S Prinzli hat dra g'knabberet und hat gar nümm chönne ufhöre, bis irgendeinisch nur no Silberpapierli leer daglege isch. Er hat die ganzi Schocki gfresse. Und das isch natürli nöd ohni Folge bliebe. Der kline, herzige Goldgüeggi isch wäge all dere süesse Masse zu nerem ausgwachsne Goldgugg worde. Der chli Prinz isch plötzli en ausgwachsne Prinz gsi. Kugelrund. Jetzt hat er kei Platz mehr geha zwüsche de mächtige Händ vom Bur uf'm Lenkrad. Und so isch er dann davogfloge i d'Nacht em Vollmond entgäge. De Bur hat aber sis Prinzli vermisst. Vo dann a isch er jede Tag alei i sim Traktor gsesse. Aber wenn de Vollmond über de Walliser Felder und Berge ufgstiegen isch, hat er en kline, goldene, hüpfende Punkt nebe de silberne Mondschiibe entdeckt. Und das hat ihn immer a sin kline Fründ Goldgüeggi erinneret. Das Gschichtli han ich gschriebe nach de fünf vorgebne Wort vo de Carmen, wo g'heisse hend Goldgüeggi, Schockiherz, Vollmond, Traktor, Prinz. Tschüss und bis gli.